Dame ni la mitad, güey. ¿Cuánto tendrá este pinche plátano aquí? Ese me lo traje hace como 2 semanas, güey. Y está emplayado, era para el tío, güey, pero ¿Qué es, gallo? camarones empanizados. Ya no jalan, pero ahí están todavía. ¿La madre qué, gallo? Son tacos del sábado pasado. Todavía jalan. Allá está una enchilada, mira, güey. Esta es del jueves, güey, mi al mercado. Lo bueno que el pinche limón no tiene jugo, mira.